destiny. Walk into your level. Walk into your next level. Walk into your financial prosperity. Walk into a new house. Walk into your new job. Walk into a new promotion. Now. Even if there are no posts, let those posts be created only for you. Let those posts be created. I move and shift every program on your behalf. To create one post, I created a win. To promoted and set a win. Your kid is gonna become for the church, for the elevation, for the elevation, for your elevation, for your elevation, for your elevation, for your elevation. Yes, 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 yes. Let the light shine. Let the light shine. Let the light shine. Now, no Muswagin. Oh, what will be let the light shine. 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 Hey! Shadaboko Saya. Light, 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 light. Biakanya, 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 biakanya mundeme, biakanya, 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 biakanya. Muzothandaza mamzulu. Siyabonga bayede. Siyabonga Nkosi yamakhosi. Hallelujah. Siyabonga mdala wethuko. Siyabonga. Ela hashando haya. Haya iphathatha yana. Ina hoshikete. Ngohoshikethanda nasala. Siyabonga bayede. Ela hashando hoshikete ya. Ina handa nasiya nalababoshaya. Siyabonga Nkosi yamakhosi shando ya deheshadaya. Siyabonga mdala wethuko. Ngohoshiketesa. Ina handa nasiya nalabeya. Una handa nahasiketeya. Mando hosheketeya. Oh, siyabonga smarate. Siyabonga kuhle Nkosi yamakhosi. Osenzela khona eno hosheketeya nanaya. Nehenaya nihesheketeya. Siyabonga Nkosi yamakhosi mini. Siyabonga Nkosi egcwele. Siyabonga baba wethu egcwele ukukhuluma. Siyabonga baba wethu namandla okuhlangabezana nezinto ezayithathiwe uNkulunkulu wethu. By the familiar spirit. Sizobonga uNkulunkulu wethu. Sibonga baba for the great shela hoshataya. For the great hosheketetesaya. Ina hashana hasia. Siyabonga bayethe ukuthi uyasenzela. Baba wethu namandla okusilele. Siyabonga Nkosi yamakhosi. For the great shela. Na hosheketeya. Ina hashanesaya. Ina hosheketetesaya. Siyabonga Nkosi yamakhosi. Sibonga ukukhonza ukhona. Sibonga ukuhamba nawe. Baba wethu namandla onke uNkulunkulu ofakazela izwi lakhe. Siyabonga baba for the great change. Baba wethu namandla onke ebandleni lakho. Sibonga baba ukuthi ngisho emakhaya la isiqhamuka khona emuva. There is a great change. Siyabonga uNkulunkulu wethu ukwenza. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Ngendodo